Anya laki din! Ay, nagboring mo tindi kastoy. Awan pa'y maaramid mait. Ha? Kayat mo nga adda maaramid mo, lakay? Anya man hindi paramid mo ba kahit? No kayat mo nga adda aramidam, inkaglaba, ado timurong tayo, sa nga gabsoon, saan pa yan amalagto ti kabalyo? Anya laki din ba kahit? Pangasim kumamot din ah. Saan nakapaglabaan? Kat, kunamot amaburburing ka, di aglaba ka. Ay, si Kanton ba kahit? Inamang kidi di balay da tatahulyo. Ay nalakay, amok manundaytan, mapan mo manundanunan ni Tata Julio, tapno uminom kayo. Anya? Amok dagitan nga style mo, Nestor. Anya lakit ding. Italag mo bakit? Alamot din ah. Saan na balay? Taintid kumutingin ka amin na sweldaw. Kan may sa, no uminom ka may. Saan mo nga inom, maging ka saan may nga amok, tararamidin may. Pag-istoryaan milaang, bakit? Nalaing ka nga rodan, ng pangasim ha. Saan ka manin nga agpakarabi iyan? Wen, bakit? Matumpal. Oh, si kabot gayam ni Star. Anyad gatangam. Adala ko yung dalam ti baboy, nana. Adda ah. Mano akilaw ti gatangam. Kagudwa kilo man, nana. Ken kagudwa kilo mo't laang, alapayag ti baboy. Ala, mabiit lang tamangi kilo ak. Ken gumata mo't laang iti 2 atubay tao, nana. Apaw, uminom kayo manan. Wen man, nana. Mapan ko man danunan ni Tata Julio, di balay na. Uminom kami man. Ay katwa na. Awan mo't dakas na. Lakit di sagpaminsan. Nay, arak matkan karni day ta imot mo, pare Nestor. Ay, wen paray. Mapanak man ita balay ni Tata Julio. Ta agshot kami man basay. No saan ka busy paray, ay umay ka. Ay, katuan na pare. Ay ngam, agawid akpay, tay nakagpeles. Nagkapuak ngamin ije bangkag. Iso anak kapitpitak ti kawas ko. Kasta ka di paray. Ay una. Sumarnukan to nga raw din ni Jay. Inaklutoy na ito ginatang ko apulutan paray. Ay, uwan sige pare. Sumaruno akto ni Chay, madamdamalaan. Panunutak itay ama pa na kije balayaw. Tama burburing akmadla dito'y balay. Enggam imay kamay. Wen tata, awan ngamin mararami di balay. Isa napanak nagdagas iti arak ken pulutan iti tersina ni Nada Duna. Imaya ko na. Kastaya, ay katala. In kalutuan da itaginatang mo apulutan. Tarugyan takid din ti agsyat. Ay wen tata, mangluto ak man iti sisig. Apaw, nagkanasan ngay. Wen tata, sana balita sagpaminsan lang man. Ay wen gaya, nasabat ko ni Pare Baldo itay. Isa nga inawis ko na tata. Ha? Inawis mo man hindi ka kagurgura kakasangsangaw. Nay, apay ka day tata. Kano nagrawat iti pulutan? Anya? Wan, pudno ti kunak Nestor. Nagrawat da jay iti pulutan. Sos, saan apananguyaw ken panangichismes ngem ay naapaw. Nagrawat at talaga sika. Awan babain na. Ne, nakasukat ka. Papanamanan. Adala pa panak ba kay? Sa dino manan ay ati papanam. Apay, saan ka aya anabannog anagapu ija bangkag? Nabanogak ngam napatag nga rod ti papanak. Siguro, mapan ka manan makiinom anya. Agpudno ka. Ay, uuwin ba kay? Inawis nak ngamin itay ni pare ni Strokite. Ngam saan ka amadanagan, tabasit laeng medye inumin mi. Kalpasan na dayay, agawid ak matla dagos. Abday ta ka manan baldo. Agawid kan tumanan anabartak. Salbag kit de. Sus, relax ka di laeng bagay. Anya lakit din aya. No anyat langak apumanaw, isumit laeng tilangak nga agawid inton madamdama. Promise ba kay?
matenday doya kasangsango iti panaginaw. Haramidan na matan ngayon na po iti pulutan. Tata, ada ka di magbagayo? Awan, baldaw, awan. Ay, kunaklakid di ano adda. Tas lagsasao kayo ngamin. Alaki din, uminom tayong uminom. Ano, kurang. Inaggumatang, iyayan ni Nana Duna. Dayta ka man pare. Gumatang kamutan ang arod iti pulutan tayo, tanay. May ibus mutan ti linutom a pulutan. Ay, bit man tamang kutsarak man. Ay na, nagimas at talaga jaw. Ay, naimas na talaga, pare. Tas ang arot tinaglutaw. Expertise ko, ti sisig, idi pa eh. Nagdurbab mutan ti awanan pahin. Sa tao. Awan lang arutan abag na. Iso pa'y matimang ibus iti pulutan. Nagimas. Ay, paray. Sisigmanan nga rod ati alaang minton madamdama. Tas ikamad lang ti agluto. Anya, paray. Nagmayat ka, nagimas ka. Ha? Ay, unay mo tanda dya, Baldo. Bakit? Nabartag ka man ako nakon. Apay ayan ni Baldo. Nagrawit iti pulutan siya, bakit? Anya? Agasamantan nagado yung lutok asisig. Tiko na pulutan may. Minaramid na mutan nga inapoy. Anya? Unaklaki din no sana po na. Di bagbagada hindi kanyak. Akas dyan ito gali ni Paribaldo. Ngampod no magayam. Katuan mat nga men. Iso nga ado ti saan nga akin kayat ken kwa na akainuman na. Nagrawat kanu ngamin iti pulutan. Ken maysa, maki kanu. Maki. Maki inumlatan. Saan ang makiambag. Iso magti ko nada. Ay unay. Lawlawan ko na nangawis king kwa na itay. One click mo din dyan pulutan may. Oray ni Tata Julio, madlaw, adi na kaya ti ugali ni Baldo. Ibusen na, ti pangpulutan. Anya lagi din. May sasyat ng 5 sobo iti pulutan. Ay, inton sumarunaw. Pangasiman. Tasaan munton ngay ayaban ni Baldo ang makisyat kadata. Ay, talaga saanin tata. Jakbot la kaya tay. Iso asaan mo't lang ay ayaban dalandukay. Uray ni Daryaw. Di na kaya't akainom na siya, Baldaw. Kastaya tata. Wen, pudno day ta. Gapu iti kinarawot na iti pulutan. Iso asaan dan ngaw awisan no agjamin da. Ay, unay mga minday dya Baldon. Aramidin na mga inapo iti pulutan. Nagalas nga rin ti ugali na. Nukas di ko mga main. Mangan pa'y nga umuna iti balay da. Sakbay nga umay makiinaw. Ha? Ay, gam sa bagay. Uray na nga na. No talaga arawat. Awan lata. Ay, nyalaki dain. Tata. Nagrawat lang arudan iti pulutan. Saan pa yung makiambag iti siyat? Kanayon madlata na makisisyak. Dilagbain. Dan tulat tamat altaw yo Apay kit din. Apay manon aya. Anya manon ti pagkaskas taam. Naghawid ka man na nakaslaad da di mo kayat. Dahil man nalando. Kunam lano asino. Taapay? Nasabat ko itay. At daimat na nga arak. Di na magkuno sa dino ti paginumanda. Ti insungbat na kanyak. Saan ka nga imbitado? Kuna nakit din ti awanan bain. Anya? Kat, gapula ang iti dayta, agsaksakitan tinakam mo. Anya, kalakit din Baldo? Nasakit at talaga tinakam ko. Tasigod mat nga awisan na. No kas diya nga agdajaming da. Ang amitay. Kas diya matinti insungbat na. Ay, Kasla dadakas mat nga inaramid ko. Ti kas diya nga imbaga na kanyak. Sa anak kano nga imbitado? Una yun na ya. ay apo, nagado aparikot dito'y unag balay Baldo. Inainayon mo pa'y tawan sirsir binabanag.
No saan da ka nga inayaban, di saan laeng, period. Sana kasta nga sakit tinakam mo, bitugang kantupay. Anya, nasakit tinakam nila kay mo? Asaan nga inayaban nila daw ang naginom? Wen nana, ada ija balay, nagsakit tinakam na. Ay una yan. Amok man no apay asaan da nga ay ayaban. Amakisat kadakwada. Ah? Anyat kayat yu asawan nana. Iso asaan dan nga ay ayaban. Gapo iti saan ang nasayaat nga aramid na. Iso lang nga rodan ti mapan makisat. Iso kano pati kararawatan iti pulutan. Anya? Nakunak dayta, gapo ta isumot ti kanaw ni ibaga dagiti kainuman na. Nagrawat kanaw iti pulutan nila kay mo. Aramiden na kanumot asidaan. Anya? Kan maysa, nagrawat lang nga rodan iti pulutan. Pulos pa'y asaan kano ang makiambag. Isumat lang ah. Ay, anya lakit din ni Baldo. Kundi sakit tinakam na asaan dan nga ay ayaban. Gayam, basol naman. Katuan, iso abagbagam nila kay mo. Ikatan nati kas di nga aramid na, kinarawat na iti pulutan. Isukit din, di pa ka-istoryaan na dito'y barangay tayo. Hoy, Baldo, Makahuy ka, mat. Apay aya? kundi sakit tinakam mo, asaan na kan nga ay ayaban ni Lando nga uminom no aginom da? Tagayam, nagalas magayam ti ugalim. Ne. Anya ka din dito nga ipagpagam bakit? Anya ka din day ta nga ibagbagam nga? Ay no, isu asaan da kan akayat nga ayaban, gapo iti kinarawat mo iti pulutan. Salbag ka. Anya? Ikatam nga minday ta nga ugalim. No kayat mo nga dalat ta mga yabken ka. Unay mat nga minday ta nga aramid mon. No pulutan, ay kat pulutan ah. Saan mo nga aramidin nga inna po iti pulutan, Baldaw? Si kakit di mat. Nikit, pudno matibagbagak saan aya? Ken maysa, no mapan ka makiinom, makiambag ka mata nga uray sagpaminsan laeng. Saan akas ta makiininom kalatan? Sakit, sikapay ti mangibus iti pulutan. Amom ngay tata, adda nang ko nga istorya ti karuba. Anya ngay dayta. Nasakit ka no tinakam ni Pare Baldaw, hindi na minsan, nasaan nga inawis nilan daw nga agsyat. Woy, tata, nasakit tinakam na, tako na kano nilan daw, asaan nga imbita daw. Saan dan nga yaban, nagapu iti ugali na, kinarawat na iti pulutan. Isukit ti kunak, tata. Husto mo't kit di tapno makadlaw, kit agnakam basay. Nasayaat ka day, no, nakam, tata. Patsam na niya. Alakit di man. Ingka magalan iti inumenta. Pagis istoryaan ta. Ha, ay kitwo na, tata. Isumot lang awan, mararamay. Wan nga raud. Aw, adto iti talo alimagasot ka. Kumatang ka iti pulutan, tasyak matain timang lutaw. Wen man, tata. Taramanan tamamit no niya raman ti luto yaw. Nya laki day. Oh, siga magayam, Pare Baldaw. Wan pare, siyak nga raud. Nay, arak mo't kan pulutan day taimot mo. Apo Uminom kay sakit di manan kinitatahulyo Wen pare, ngam... Ne. Apay nga idulin mo mo't di talikod mo day tapulutan na ginatang mo. Ha? Sus, nakitak mo't lang arudan. Ay, kwa. Saan ko nga iduldulin, pare? Adalahan nagatel, dito yung likod ko. Iso, kudkudkudok mo ta. Kahit,
Kasano ngay, uminom kayo ka di. Taumayak mamay. Among, nagsakit tinakam ko kinilan daw. Ha? Apay aya, paray. Kasanumat nga main. Saan naklangarudan ngay ayaban nga uminom, nagadupay lang ti ibagbaga na itilikikodak. Anya? Uwan pare, iso apang asim matan ah. Ta saan ka kumamat ama ipada kadakwada. Ay, saan mahit, pare? Pasensya ka, saan ka pa maawis ita, pare? Umdas lang amin na ito, para kada kamay. Inumun pa lang ti nanakman a tao, pare. Mala, inakon, pare, ha? Aniya. Imbagam da itakan ko na. Ay, awan ah. Guraan na ka na jay ko nagtumay. Ay, nyay nga ron, no. Sakit tinakam na, tata. Ay, sa bagay kindi ah. Ken may saan lang may tasyak, tinagkunaking kwa na tikas jay, tata. Ado kami, malaksid pa ko nilan daw. Ay, wan ba't kindi ah. Laki day, tata. Rugyan tagi din ti uminom. Ganasin ta na ito'y pulutan. Tawan ni Baldo ang nagraway. Salpag na yan, store. Ay, awan na talaga't nagdumaan da kinilando. Ne, agong unget ka manan asimang pet. Apay manan. Anya lakit din aya. Addan tula kwartak ta gumatangak manmet iti arakan pulutan ko. Uminumaklatan na si Siak. Anya ka din dagita nga ibagbagang baldaw. Nagdagulit kabutten aya. Oh, karkarwa matalaga tirurod ko. Ni Nestor nga rood. Di nakat kayaten nga awisan nga uminom. Anya? Sana pa'y ko na nga inuman laka no tinanakman da jay imet na nga arak. Anya laki din aya. Kat itikas jay nga imbaga na, saan ka pala makarik na? Kayat na asawan, saan da kayat ti kainuman nagrawot iti pulutan? Anya? Iso ahusto lang ti kunam agumatang ka iti arak ken pulutan mo. Iti kasta, si kalaang ti agpulutan ken uminom. Anya lakit din aya? Dayta kinarawot mo iti pulutan, awanon ti mayat amangawis ken ka. Ay, uwan tata. Kasta timbaga na kanya kidi na minsan na nasabat ko. Nagsakit man dinagam ko kun kuana. Ay, si kakit di mait baldaw para day jay laeng agsakitan tinakam mo. Ha? Imbes nga agsakit tinakam mo, panunutem kiday no apay. No anya ti makagapaw asaan nakaakayat nga yaban. Anya? Amom nga min baldaw. Numapmapan ka iti pakiinumam. Kita amot basit ati gargaraw mo. Style mo nga min, may sasyat, 5 asubo a pulutan. Ay kituan bait. Pudno mati ibagbagak saan aya. Ay uwan ko nam. Tata. Kan may sapay. Iti daytoy akin nalakay kaon. Ken iti kinabayag ang nagsangsango ta iti panaginom. Awan pa'y napuutak ken kagimatang ka iti inumain. Kanayon latan amakin inom ka. Una yan. Anya laki din baldaw. Iso asaan ngagsaksakit tinakam mo ka day. Panunutem ka day ang naimbag, ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din!
Ay na, Donya! Pero may mataragdalag kailan din grown mo. Iso nga rod, asikat inayabak amang manicure kan mang pedicure kanya. Tada ito'y ti paglaingap. Ay, expertise ko na manang naneng. Katuan, si kalatan ti makaamo no anya ti bagay ti agpa-birthday iti anak na. What? Anya? Ano? Agpa-birthday ka? Ni Junjun ko, am-amaw, jay burida ka. Ay, katuan, jay pogi at teenager ka na yun ko amalabsa na makibas-basketball dita plaza. Ay, aguray ka man. Kaano ay ti birthday na? Inton Sabado nga rod. Ay kati karot ka pipintan sa na manicure, ken pedicure di aramide ken ka. Manang naneng, aguray ka man, ha? Ada ka di sa gana yung apansit. Nagchip mo tanday tapansit. Para marigrigat mo day ta. Ha? Ay, wanan niya. Spaghetti nga eh. Ay katado Fruit salad. Ay naadaw. Ada ka di litsungon? Damutan ati fried chicken. Ay na! Masosi no dalitson. Sa mo pangalngalan iti mansanas. Ay sosi manan. Ay, aya. Ay wan. Ay, aguray ka. Ada mo ka mabalin mo apagordera ni tilitson. Aguray ka. Ited kung to no madamdamaken ka. Taawagam. Ay, one man nga raw. Tapno mas social ti birthday ni Junjun ko. Ala, rugyanak nga rudan alinisan dagiti kukuam. Aguray ka, agpili ka iti kayat mo ay kulay, iti cutex mo. Lakay, ikanak man iti limagasot. Ano maya tili magasot? Pagbayad ko, ijay bakla ng manicure kanyak. Abay, awan na ba tiniti loan mo? Pagpalingkik day jay iti handa ni Junjun. Igatang mo amin? Ay katwan na tapno bongga. Malaikan na kun Masapul pa'y ngamin ay habungga. Tapno sikat nga road. Ikan na kun iti limagasot. Tani agur uray ni bakla. Ay nyalakid din aya. Nagadungaminan nga amo mapagastuan. Thank you, iti dito inbayad mo kanyag. Sana bali anangina. Tanagmayat madagiti ko kom. Sumilang-sumilap ko naman. Sigurado ka, asan nga tuklap adagos ti cutex na? I'm sure. I'm strong, I'm sure. Ay na, makatawan day ta sana matuklap. Aywan kayam. Anyang oras yung birthday ni Junjun mo? 10:00 inton Sabado. Umayak to, Ay katwan umay ka. Salad, spaghetti, lechon. Anya, atapay litson. Ay wala, tapno mas bongga ni Junjun. Ay, manungay amin na kita sa gana na. Iso nga rod, akwin-kwinta amin. Ay, di ko lang nga rudan. Anasasayat no da tayo langan ti agsasango. Agparti tayo langin iti manok kapag sasanguan tayo. Tapno saan nga duti umay, ay sus nagastos. Agtal na ka man mo't si Kasimon. Na. Nakaplano lang arod abinan. Nakalonak pa yun. Ipilit mo manan, ti kayat mo. Kahit umanay nga rod, day ta inutang mo, apag handa na.
Anakan, mabalin ang nayunak di inutang ko. Ay katwan ante. Nayunak iti 15,000. Ne, anya iti paggastusan nyo. Di nga road birthday ni Junjun. Saan ka di pa nga umanay di inutang nyo a 20,000? Kurang. Kano nagngina mo tigagatangan ita? Ay pudno dayta. Kat, nayunan nyo nga rod. Ay katun maitad mo ka di itan tapno mapanak agpalingkin ton bigat. Ay katwan ante. Mabiit laang taagbilang nga. Enton bigat. Kadwaan na ka mapanagpalingki iti saganam iti birthday Junjun. Ni daddy ti kadwamon, mama. Ay, jak kayat akadwa ni dadim. Nagkuripot. Yakpay nakaimbitar ka dagiti bisita. Dagiti babarkada ngay. Yakpay iday nayaban. Ay ketik samlat ta idan Yakpay nayaban dagiti teachers ko, mama. De, apay. Manu amin ti imbitaram aya. Aming amok, mama. Amangan mo't no kurang ton di saganam no ayabampay dagiti teachers ije iskwelaan nyo. Kit ko naman abong ti birthday, mama. Jakki di ayaban idan. Ay, nagdagsin mo tin dagiti ginatang mo, mama. Ay, san kan nga agrekla-reklamo? Tasaganam amin dagita. Ay, mama. Tumagas naman dita. Sa dino, Dita paggatangan ti sapatos. ay hagtal na ka man. An-anuam ti sapatos. Awan pa'y regalok mo. Nagadua sapatos mo ije balay. Daan dagijayin, mama. Igatangan nak mo tin ti sapatos ko. Isun ti regalom kanya. Iyan anay kulang aruden da iti kwarta. Agpagatang kamanin iti sapatos mo. Sige na, mama. Intag kita. Baring ada nakasale. Si Kajunjun tila pagkasgastusam. Nagmayat na iti sapatos ko, daddy. Naglagan nga ipag na. Nagpagatang ka man iti sapatos mo. Italaang mo't ta birthday, daddy. Oh, manuman ang tigatad na dayta. 4,999 lang mo't, daddy. Anya, nagnginan. Mapanak man langin makibaskibulan. Na, ay pasikat mo laman nun. Inton maumaam, agpagatang kantumanon. Dito yung manlangan nga iparabaw day talitsyon. Auwon, di tatang nga tilamisaan. Ay, naneng. Nagdakal mo tanay tayo in order mo alitso. Ado kayam ti bisita mangan. Ne, nagadumot na nagili sumangpit a bisita. Di mo pa'y kayat. Bongga kan sikat day ti a birthday ni Junjun. Ay, agasam ti gastos. Umisem ka kadi. Birthday tay anak mo. Nakamisuot ka. Tuladem day tagkat katawa litsyon. Anya, Ne, apay ngay taawan mo ting kabil daman sanas ijay ngiwat na to'y litsyon. Ay aguray ka man, tamapanak mangalay ti mansanas. Ne, ada ka mat. Oh, ulay si ka? Ada ka man? Naimbitaran ka ay ha? Ay katuan, apay, umayak no sana ka na imbitaran. Oh, sika nga naimbitaran ka. Ay na, sa anak laan na imbitaran. Siyak, tinagutangan ni Auntie Naning iti kwarta pinagsagana ni Junjun. Oh, apay, di mo't ayam mo, asyak tinang cutex kadagiti kuko ni naneng. Iso nga oray dagiti kuko na, ket super bunggasyos. Ne, dagiti samot ang kakabsat mo, dagiti sumungad. Oh, aywan. Inayabak dagiti kakabsat ko, kan dagiti asawa da. Intugot na matan dagiti anak da. Ay, naga
yun? Kan? Adugayam di saganan ni John John? Ninsapay nanang kung tatang mo di kibkibinan ta. Ay, aguray ka man. Tayo nakagbiro kiti pagtugawan da. Di ta ka pa ay? Di lang mabain mo't na ito'y abakla. Inayaban na mo't amin na kiti kabagyan nan. Kat saan mo't nga iso ti ag birthday. Kita umanday ta abakla. Nagadot inayaban na kakabagyan na. Isudan ti nakapila, iji pilaan. Wan nga rod. Ay, isumat na itanadlaw ko. Manipod kalakayan kan kabakatan, aging gakaubingan. Oh, imbag tawan tintugot mo kabagyam. Mabainak mo't ang agayab. Ay, ingam aguray ka man. Nagkakalmutan na itahambag mo. Ah, kas kalagbiyahe. Sa dino ayaw ti papanam. Dito'y laang ti papanak. Pangyambagak iti yawit ko na ito'y. Oh, ay, nagdakalan nga eh. Ni, katsulitik ta saan pa'y mo't ang nakabayad ni ang tinaning iti utang na kanya. Ha? Ay nalakay, kasano da ito yun? Ah, ay, dinakman ko yun nga ipan ni Jelingad. Ay kurang ti handa. Ay, ikit na nagadumat nga minti imay abisita. Awanan ti kanan dagiti bisita ni Junjun. Interon sa matin na barangay ti imay. Ay, inayaban na pa'y nagiti kakabagyan da. Kasano da ito yun ngay lakay? Dinakman pagpanunutan. Tulungan nakmat ang agpanunot. Oho, basol mo. Apay nga min taging bitar ka. Nakatatuda pa'y. Ay mabain na kaon. O kita man eh. Dadya ka anakam. Isulangan ti raramidan na ti agisupsupo ti yawid na. Aywan, aguray ka tayo nakanawaan. Kasan ang makayawid ak itilitsyon? Nagaduda mo't nga giinagaw. Mirasol, Tsak pa'y nangan ante, mabisina kaon. saan ka pa yanangan? Sigurado ka? Saan pa'y nga ron? Kano nagadun tinsupot mo nga yawid mo? Ay na, may sasupot lang nga igaduday di iyawid ko. Ado pa'y ti bisita saan anangan. Ay na auntie, dinakbagan iti kastata ni. Utang mo ti pinaghanda ni Junjun. Bakit? Nakaluto kan? Day tala ti pagalisto mo, ti agdamag iti makan. Ne, apay man na bakaungat ka. Awan ti may luto. Kita man day ti pagbagasan no, naibusan. Na, awan na pulos ti bakas. Ken awan kwartak. Auntie! Ne, Umayak man agsinger! ne. Jay ka nakam. Umay na kan singirahin. Rumor ka, ibagam nga awanak. Na, unay kamatayin. Pagulbudan nakpailang mait. Ingkanta na'y awan pagbayad ko. Ay, nyalaki hindi kastoy abiyakin aya. Ni auntie, umay konsingiran. Ay, Anya ako Jakmot maawagan ti number na. Ay, kuha ka na ka, nadanapanan na. Teteksak ngam saan mo't nga reply. Ay, awan nga ro dito'y balay. Kaano as sumangpat? Ay, iyak ka mo Ni, apay kasta ni auntie. Ibagayo nga aglinipat kami lang nga agkabagyan. Naskan abayaran na, di utang na. Mama, agbayad kami kanon di school. Bayad kayo la, bayad! Limagasot lang mo di bayadan mi, mama. Awan kwartak, dumawat ka kinidadim.
kunana, si kakano ti pagbayad. Ay na, siya klaminan. Ada kanu kwarta na king ka, mama. Anya ka day tataon. Ayan na aya. Ada ye likod, mama. Simon! Simon! Agsarita taman! Siya klaminan ti pagdawatan nyo iti kwarta. Adaya impadulin nyo kanya. Apay aya. Ako'y ka lang di tayo. Nay, tanya ko mga itaramida. Siya, kaasi at ngagpampanunot no pangalak iti kwarta pagbayad iti utang ko. Ay, ket basol mo Nagkunang amin ka, ngagsaka na ka itinagado. Ay, sus, awanan ti gatang mo iti kanen tayo. Ay, ang problema ka talaga. Oh, anya ita, datayo din nakakaasi. Kalaban mo pa yan nakakabagya, magraman ti ka na ka managutangam. Kung nagtumot kan ka ngamin, ha? Simple lang ti sagana ni Junjun, angam, ipilit mo matagpasikat. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sika bagayam ti masabat ko, Luis. Ay, ni tata mata, day taka mananat ko na kuan. Luis, sa tinagan ko, sana Luis, anya lagi din anya. Anya, lawag. Un manlagay. Luis, ano Luis, Umayak kumay dya balayaw. Ay, nasabat ka ba? Iso nga'y baga ko, tigagara. Anya day tatata. Blowout gabi ni Darlene nga po. Ito no Miyerkules. Ay, umay kayo kuma. Tadamo ba sita sa ganami? Apo, dagitaman ti kay kayat ko tata. Wat-wat ko naman. Wad. Isuga umay ka? Umay ka nga umay, wad. Uwan, tata. Amo yumitan, tunggal adda pakiwat-watan, kat sana mabalin nga awanag. Masapol nga adda at tata. Always present ang Luisa. Basta may papaniti wat-wat. Ay, day taman ti pakiwat-watan ko naman. Malagarod. Wisem to garod dagiti kakabalay mo, wad. Nagruna ni nanang mau. Tayo nakpay di tadaya. Inakawisan dagiti tatao dita. Aywan, tata. Ay, katuan atata, umay kami. Ay, hadyaman nak. Very good taldeng duyog. Awan masiguro ti papanami ti day tangal daw. Awan mo tata, iso ang makaumayak. Nasayat nga ron no kasta. E di mo liplipatan nga awisan dagiti kakabalay mo. Wan tata, awisak dananang kan tatang barang kayat damot ti umay. Ay word, awisan mi na. Ibagam tumutlan ka dagiti daduma kaaruba tayo. Tapno umay kayo amin. Dapat ba sita pagsasagwan tayo asaga na bay? Wan tata, agyaman ak una iti panangawis yu kada kami. Wan mare, imay mutla ang hijibalay mi. Kat, mapanta mare. Mapanta, wat-wat dayjay. Mabalin kit di asaan. Ngam si kaman, amang ano ada papanam no Merkules. Ay, no. There's none. Awan mare, iso ang mapantagid di magiwat-wat. O sige, dagasin nak tungarod ijibalay mi mare. Un mare, masapsapat ta. Tapno tumulong tangagluto. Wan tumulong ka pa nga garamit iti pinunag. Anya lakit din. Oh, siyempre, ako pa.
Basta pinunag. Ay, sus. Siya ti mga ramid ko naman. Papanam ngay, Mare. Nagsapa ka, mat. Ha? Ay, ikwa. Di ta balay da Karen. Dagasag tamapan kami man ije balay da tatakarding. Ah? Apa, Ijay? Abay, sana kayo nga inawis. Kento ito ang aldaw, ti pa nag-blow out ni Darlene. Di apo ko na ngay. Hmm? Ah, aywan gayam anya. Itagayam nga aldaw day jay. Imay mat idi na minsan nga aldaw ija balay. Day taki din wat-wat. Ti mapantay day wunan. Oh, si kakit di mat mare. Saan madadagas da jay? Anya lagi din. Saan ba't kit diyang? Ala, kayo latan Mare. Ah? Saan ka nga rod nga umay? Saanan, Mare? Da kayo latan. Sanak nga interesado iti watwatan. Makagatang kan makaluto aklat tamat no kayat ko ti agsida. Nasabat ko itay nana. Nagsapa nga rod. Mapan na kano dagasan ni Karen ni Jabalayda. Kasta ka day, kat apay si ka, saan ka mo't amapan? Oho, saan nana? Saan akas kadakwada at tila pakiwatwatan da lang ti birbirukan da. Anya, Iso akitaan nyo ti bagbagida. Lumukluk magdan gapo iti kapapalanit da. Kas dalaki di drum gapo iti kinalumag da. si kaki di mo belen. Awan mo't dakas na. Anya nga awan, isukit di ati nakababain. Lumukluk magapo iti watwat. Kas dala ipakpakaam mo nga awan makanda ni Joe nagbalay da. Iso amang namnama dalatan iti pakiwatwatan da. Anya, Iso dalang ti amok alumukluk magapo iti watwat. Ay una yun aya. Anya laki din. Piman damat no awan makanday jo nagtibabalay da. Hindi. Apay, nagawit kayo. Ay, tata. Agawid kami. Tanalpas matan nga ininawan mi. Dagiti pinggan na nausar. Babit lang. Tabagi suputak iti what you. Ha? Aywan man nga ro, tata. Nangan kami mutan, tata. Mala, bagi suputak. Tada isang petyaw, ti babalayaw. Para kadagiti sa adan ako umay. Ala, makaamo kayo, tata. Agyaman kami unay. Ne, itay bigat si kala ang tinasabat ko. Ngam ito, dua kayon, naggagapuan nyo ngay. Ha? Nagapo kami anak iwat-wat, mare. Apay nga saan ka nga imay? Ay na, sanak nga agraraman iti watwat anya. Ha? What? Anya lakit din. Kitain nyo man tabagbagi yung. Lumuklukmag kayo, gapo iti kawawatwat yo. Oh, anya ko mati nakababain nga iti dayjay. Oho, si kagit di man. Iti kaano man, saan na nakababain ti pa nakiwat-wat? Ha ha, no lakit di, ta inyayabda. Ha? Husto ni Luisa, mare. Saan adakas? Lakit ti, nagayab jay nagpapaskan. Ti made, jay mapmapan asaan mo't anaawis. Ang lakit din. Unay lakit din na Karen ken bakla. Ay, makapaulag na talaga. Kas dala na bisinan. Wat-wat sa lang tinagyan ti panunot da. Ha? Apay manen ba kay? Anya manen agapo akat katawami da. Nasabat ko ida itay. Ada imot da awat-wat. Napandamanan na kiwat-wat
Kahit anya ko mati nakakataway ti dayta nga eh. Kasanumat nga men, lumukluk magdan gapo iti watwat. Ipadlaw dalaunay nga awan makanday jaw nagbalay da. Dayta ka man ako na akong bilin. Ibagam ti kasta, kahit oray si kamoy. Awan makan dito yung unig ti balay. Sumangpata ka naggapoy di bangkag, sakpay lang taglutaw. Anya, Imbis nga gasikaso ka dito yung unig ti balay. Dayta mo mapan makimarmaritis ti mapan mo aramiday. Salbag kay day. anya. Kita aman day talangan. Kumut-kutong ka pa yan. Gaputa maliwliwayan pa yan ti mangan. Gapo iti pan nakichismismis mo. Na. Madinsamad tanday ta nga ibagbagan tayo abelen na. Ay, kat madi talaga O, nagkalasan nga ugalin na. Anya lakit din. Lumuklok magkami gayam Gapo iti pan nakiwat-wat-wat mi. Isumat ti umay na ibagbaga di tawi. Ay napo. Ay nasaysayatan lumukmag kami. Gapo iti wat-wat. Ngamtay kimutong. Gapo lang tamakumi kumunay nga agbambantay iti biyag dakin biyag. Nay, iso kumamot ti ibagak dayta. Ngam na ibagamutan. Ay, pudnoon ay timbagak sana ya. Kitaan nyo man da langan na. Ay, na. Ay, I cannot explain. Ay, no agangin itinabigsa kasla maitayab. Kat papanan na ngay ngamin no saan ako mutong. Numapan makichismes kat abutin na ti may saldaw. Uray saan amang mangan, basta adalaang ti makalap na at chismes ti daduma tattaw. Ay, nang nangruna nakababain da dyan nga aramid nana. Nasaysaya at pa'y tiwat-wat abambantayan. Ngam ti biyag takin biyag anya lakit din. Ay, husto ka iti dayta nga imbagam. Naimbag pa iti watwat asip siputan ngam ti biyag ti akin biyag. Naku na, nangarod ka no, alumukluk magta. Gapo, iti pan nakiwat-wat-wat ta. Ay nga man niya kuma. Anya ko mga minaya ti parikot na. Saan mo't adakas ti mapan makiwatwat. Isukit di ati dakas. Tati biyag ti sabali a tao ti bambantayan na. Isukat ti ko na. Unay mo't ni Maribelin. Kasta mo't gahan ti bagbaga na iti liklikudan ta. May amo na? Nasaan ang pakiko? Basta siya, mabsugak no adagawis kanya kamapan magiwat-wat. Pinunay ko naman. Isumot. Kumparakan ko na amabisbisinan gapo iti saan napan panangan. Aywan gayam. Mapantantuman kit di manan ija ayan ni Kim Inton Sabado. Birthday na kanukat. Inawis nak. Mapantamanan. Wat-wat manan ko naman. Nay, da kayo manan? Ha? Aywan mare. Mapan kami manan makiwat-wat. Intayo Ada ka di parikot mo iti pan nakiwat-wat mi? Awan matkit day. Ngam, kasla makadkadlawa nga mingkat. Huh? What are you talking about? Kasla day tamat la pakilanitan yun ti bambantayan yun. Oh yes, katuan. Why? Do you have any problem about that? Ha? Ada problema? Lumag kayo pa yan, gapo iti watwat. Anya? Hoy! For your information, tapno ibagakan ka anya. Nasaysaya at paikit din ti lumukmag, gapo iti watwat. Ngam ti kumutong, gapo iti panangliway, iti panangan, gapo iti pinagbambantay na iti biyagdakin biya, ganyan lagi din. Anya? Husto tinaibaga ni Luisa Mare. Nasaysaya at tilumukmag gapo iti watwat, gapo tamakan ti bambantayan mi. Kumparakan ka. Biyag ti akin biyag ti bambantayan nga uray la iso ti pagkot-kotongam. Ew!
Ganto lang taal daw yo. Nay, agong ungit ka asin mang pait. Asino man ang tikinaguram ni kalsada ya. Dagijay man do ako laang. Dakaren ka ni bakla. Bakla na alas ti rupa na. Apay man na ya. Ibagbagadakit din ako mutkutungak ano. Gapo ta maliw-liwayak ti mangan. Gapo iti panang bambantay ko iti biyag ti aking biyag. Salbag daki day. Asino da kumangay amang ibaga kanya kiti kasjay. Awan nanday ti baen. Kit pudno mo ngamin. Iswa kas taunay apong tutmaw, gaputan na paiswang ka. Anya lagi din. Anya? Kayo umay. Kita man, naggapo ka man na niyayan ti kukumare, anapan na kichismays. Saan ka anamigat? Kinangal daw. Inal daw lata nakasta ti aramid mo. Sumardeng ka no di mo kaya't asik iti pang ipapasak iti pungtot ko. Salbag ka. Anya? Ay na, imbes nga agsakit tinakam mo, iti imbagadakan ka. Panunutom kit di ana imbag. Ah, Agasam man nga minday tang aramid mo. Rumor ka iti balayo ang masapa. Saan ka pa'y anamigat? Mapan ka makichismays. Agmalmalom day jayan. Malipata mong timangan nga pula ang itikas tang aramid mo. nana. Sa ita, dilawom da baklaken karain at agpawat-wat laang ti bambantayan da. Ken lumukluk magdaga po iti kapapalanit da. Ay nabilin aya, nasaysaya at pa'y tiwat-wat asiputan. Tapno adda pa kairanudan, ngem ti biyag ti tattao amapan mo banbantayan. Awan sir-sirbi na. Di takay man langan. Awan pa'y nasaya at amay bagayo mo. Maday ta, agsakit tinakam mo, gaputa mapaysuan ka iti maibagbagakan ka. Anya laki day. May samot day dya abakat mo na. Nagalas dagiti ibagbagana. Ni, taoray di bakit, eramraman mo batay. Kasanumat nga men, imbis nga isakit na ti tao ngam saan mo. Tila may bagbagana kit ding. Anya tila ibagbagana mo akong kunang. Hustaw dagiti imbagana king ka. Napaisuan ka lang, iswa kasta ka. Anya? No ti panagkunam, ket adda ti mangisakit king ka, gapoy ti kasta nga ramid mo. Awan, bilain. Pulos, agbakbakit ka kasta. Agbambantay ka iti biyag ti akin biyag. Tapno langad na may marites mo, iti padpada mamarites. Aha! May sakamat! Awan pa'y sirsirbim nga asawa. Di nak pa'y ammo nga sakit. Di ta ka man langan. Nako di jayan damari Stella. Masapak amapan, tapno siyak ti umuna amang damag, no anya tinapasamak ken ni Bernadette ken iti lalaki na. Ngay, bigbigat pa lang, saan ka pa nakamurmuray, rumor ka man ay. Adang arod dapat tagapapanak. Ay, una yan, yung laki din bilay. Saan ka pa nakainaw? Saan ka pa nakaluto, iti pamigatan. Ngam rumor ka man na mapan makichismays. Ay! Bigbigat! Sumardeng ka man! Hala, pumanaw ka man latan. Ingkan no sa dino ti papanam. Anya? Alam kay di amin na nakawas mo. Tayjay kan nga agnaig. Ay, nabnabsoga ka talaga, Mare. Oray siya nga rod, Mari. Adoonay ti sagana da Maritina. Oh, nagado tinakanta ijay, nga madupay ti impayawid da kadata. Anay ko! Anay ko! Ay na, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Oh my gosh! Nimot bilente at da ijayigid. Apay man. Asita ganta. Ne? Apa yan? Ada ka madito igid akas lapimpiman. Nagsakit nga ro ti tiyan ko. Anya?
Amangan git di mat no saan ka ngamin anang nangan, nagkapom aya. Nagapo ak ijayan ni Bernadette. Napan ka man nakichismis, Siguro, saan ka anang nanganan niya? Iso akas taunay, asakit ti tiyan mo. Ay, huwin nga rod, Mare. Ay, naapo. Dayta, ti maganab mo. Ala, umlatan dayto wat-wat ko. Kanamon, tadda pamigsa mamapanmanan makichismis. Ha? Kitaan na kami. Wat-wat ti bambantayan mi. Iso apalaging malusog at busog. Ayam si ka, abiyag takin biyag di maban mo babantayan, agsakit ka pa yan, gapo iti kinakutumon, anya lakit din, Di ta ka manlangan. Aday ta, sikan ti mabain ita kadakwada. Lakay. Kanayon mo ida, katawaan ken uyawin, awat-wat lang ti aday ti panunot da. Lumuklok magda, gapoy ti wat-wat. Ngam isuda mo, ti nakatulong king ka. Ay, huwin nga rod, lakay. Gapo iti nakaro, abisin ko itay. Naulawak, ijaigit ti kalsada. Impaglaangan ata, dadaadwa. Day ta, ti kitaan. Naimbagpay tanayra na naggapo da ijiwatwatan. Isong adamakan nga imot da. Iso timpakanda kanya. Ita, sikan ti mababain kadakwada. Ay, unayin nga min day tang aramid mo. Pangasim man tagbalbalo kamutan, Belen. Huwin lakay. Promise, agbalbaliw ako na talaga. Kan manipod ita. Saan akong amapan makimarmaritis iti kaaruba. Nasaya at napanunot mo day ta. Day ta, ti kasayatan ngayon bagam. Anya laki din aya, Belen. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.